Швыхъвлапын бзита, апшгӏвчва тлапӏаква. Швгӏахӏрайгвитӏ хӏнатра «Уыхъвлапын бзита, хӏреспублика швапшырныс». «Хӏара» хӏва йахьызта Россия уацӏала йакӏвшаз ауагӏахъа натра айшысква ранкъвакъвра «Любительская съёмка» нархара апны «Алашара» жвлара адкӏылара йадыргалыз анатра апхъагылара гӏатнагатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ауи апшгӏвчва рнапӏщтӏыхрала рыцӏа йагъьта йырпхьадзапӏ. Ауи адокументал фильм йгӏанарбитӏ абаза цӏасква йрыуа закӏву, атаца йапхъахауата дзгара дшцалуз. Ауи шгӏаншаз атурых гӏахӏархӏвырныс йгӏахӏрайгватӏ «Алашара» жвлара адкӏылара акультура нархара знапӏыцӏу Джьмакъвыл Нателла йгьи Албыргӏан кыт апхӏвысква рыдкӏылара унашва рхъызцӏауа Абаза Аминат. Швыхъвлапын бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия апны швгӏабарныс. Йапхъахауата, Нателла, бара тшнабзынасырхитӏ, йстахъыпӏ йгӏахӏабхӏвырныс ари адокументал фильм йшгӏаншаз атурых, ауи запш проект апкъ йтата йадыжвгалыз. Апроект гӏанзыршаз хӏхъада йакӏвпӏта Эгьзакь Муса Хӏабаль йпа. Ауи цышвквша цӏитӏ проект хӏашвчваква Абхазияла хӏаргьи хӏалата, апроект амазара ахьызта хӏцӏасква, хӏкультура йаланакъвауата йгӏахӏхчарныс ахъазла йахъитӏытӏ ауи. Хӏаргьи айззара апхӏвысква рыдкӏылара агангьи хӏанайззуз офис апны хӏаквчважвун хӏцӏасква шхӏхчарныс шатахъу, асабиква, ачкӏвынчваква дхӏырбарныс, апхӏвыспаква. Ауаса аган хӏаквчважвумца, ауаса апроект гӏанхӏыршатӏ, ауи амазара хӏалалтӏ. Ауаса йгӏалхӏхтӏ цӏас, йгьырчпахуам, но хӏычкӏвынчваква шырдыруаш ахъазла адзгарта атаца надылра амщтахь йшдырцуз, ауи гӏанакӏуа зымгӏва йапщылата рыцӏа йуацӏыхта чӏвырхъа-чӏвырхъа шырчпуз, магӏны йамаз ауи шгӏахӏырбуш. Саргьи рапхъа сгылата йсыма йджьащахъван йшӏагӏанакӏуаз хӏанцӏезгьи аган йгӏагӏун йшырчпалуз атацачваква йгьи хӏрыццалун. Ауаса хӏгьизымхъвыцуазтӏ йгӏанакӏуаз. Магӏныта йамаз щта. Са рапхъа сгыла йсымаджьащахъвата апхӏвысква йангӏасархӏвыз асценарий тӏакӏв йыргӏвыз саргьи садынхалын, ауаса цӏолата хӏаквчважватӏ йгӏанакӏуаз зымгӏва. Ауаса йгӏахъахӏхтӏ. Йаргьи йджьащахъвахатӏ ауи афильм йахъыжвхыз. Аминат, бара йгӏахӏабхӏвара стахъыпӏ, йшпаббауа ари апшу проект йъабзазауа, йъанхауа, магӏныта йамайа ауи апроект апкъ йтата? Абар йапшым афильмква хъырхитӏ, абазаква хӏцӏасква йрыквыргӏапста, йрыквхта, ауат гӏанарбауата, магӏныта йамата йббауайа бара? Йапхъахауата йсхӏвара стахъыпӏ «Алашара» ачӏвырхъаква рыцӏа-рыцӏа йшбальахауа, ауысква йгӏащтӏнахуа рыцӏагьи цӏолата, рыцӏагьи амгӏва йылнахыз штабгӏахауа. Йаргьи ари ацӏасква, щта ахабзаква ацӏасква ащаквыжьра, ауи магӏын ду амата ауи акӏвпӏ йшщаквгылу, хӏыздынхалуагьи ауи акӏвпӏ. Щта йгӏауахвырквын, егьи ари гьахъазым роликта йхъыхӏхыз. Ацӏасква ахабзаква ащаквыжьра ацӏыхъва хӏтагылата ролик бзидздзакӏ йхъыхӏххьатӏ. Ари аролик йалкӏгӏата ауыс шцаз ауи акӏвпӏ. Йгӏауахвырквын ари ацӏасква агӏвычӏвгӏвыс адуней саби пшката дгӏалагата дъадзамгӏвайсуа ауурала йбзазара апны ари хӏцӏаскви хӏхабзакви йара пкъыкӏ дтагылата, дамыргӏващауата, йбзазара йгӏайцхърагӏауата акӏвпӏ йшаъу. Йаргьи ауат ужвы йгӏайуа ачкӏвын-чкӏвынква йдмыргӏващара, йырхъмаштылра, йгӏащаквыжьра ахъазла Мыхц Кьарим рыцхӏа йуысаква рпны са ажванахъакӏ гӏалскӏгӏан йанакӏвызлакӏгьи ауи сазхъвыцитӏ, ауи сгвы йтата сбзазитӏ: апша гӏасуазтын, узапшӏамгылуазтын, арфата сгӏагылпӏ – хӏва. Йаргьи ауи йашвапхата, щта ари азаман апсахраква йгӏамгӏвайсуа, ачкӏвын-чкӏвынква ужвы роликынти, ужвы телефонынти ауатква йыртачӏвапӏта, Ауи ахӏатырла роликта йгӏащаквхарквын, асабиква чкӏвынргӏа рыцӏа йырзынадзата йгӏащаквхапӏ хӏва ауи акӏвпӏ рахӏагьи йалкӏгӏата ауи ролик хъыхра зджвыквхӏцӏаз. Йшцазгьи ауи акӏвпӏ ари ауыс. Ароликква щта кьазула сыгьсхъазым, Алашара пхӏвыс адкӏылара зымгӏвагьи роликква йадынхалитӏ. Нателла, ари аролик атаца дзгара дхӏырцушта, Аминат, бара рыцӏа йбыквсырпшитӏ, бара бгӏалалта бгӏацхърагӏарныс аналхӏва асхъан, зныкӏ ахъазгьи уыста йгӏащтӏухлакӏгьи йапхъахауата анардзара сзынардзушым щта хӏва тӏакӏвгьи уачврыхӏитӏ. Уацӏыхъвангьи ауи аъарала йсымаджьащахъванта сацхърагӏарныс зынла джьгарта ауи ацӏыхъва стагылтӏ. Йаргьи сыздгыллакӏгьи уыс бзикӏ ангӏащтӏухра асхъан ацхърагӏара напӏы гӏаудрадзитӏ щардагӏвгьи. Сыздгыллакӏгьи ацхърагӏагӏв напӏы гӏасдрадзатӏ, заджв-заджвыкӏгьи хьамата дгьгӏанымхатӏ, дачӏвыйа йгӏабцхърагӏаквауа хӏвата швазцӏгӏузтын, сыгвлачваква хвабыжта йгӏасыцӏагылтӏ, съахӏыльчваква гӏасыцӏагылтӏ. Ауаса аролик абауаса йшхӏзычпуз ауаса йхӏчпатӏ. Аминат, йара абар ари йапхъахауата нхарата йгьаквшвмыршатӏ, ауаса уахьчӏвала дукӏ йгӏадмырсабапхуата йаъу ацӏасква, хабзаква гӏашвырбарныс мурадта йаншвкӏра кьангьашагӏвта йшвзалуада, ауи йгӏашвазхӏвада ауи апхъала йшаъаз? Ауи апшта ацӏасква ацкьара, анардзара хӏырхъвыхуата азцӏгӏарата рыцӏа хӏыздгылуа, йнаскӏьахьата йхӏымакву, уасаражвта рыцӏа ауатква здыруа ахӏбачва, ауат тшырзынахӏырхита, ахӏбачва дасузлакӏгьи йара щта йшаъаз йапшымкӏвакватагьи гӏауархӏвквитӏ ауатква, ауат зымгӏва дхӏкӏылхитӏта рыцӏа анардзара, ацкьара, ацӏас ауи ауаса йщаквхӏыргылхитӏ. Йаргьи ауыс анбзиу йгӏащтӏухуа, ауыс антаразу йгӏащтӏухуа ацхърагӏагӏвчвагьи йгвыргъьитӏ. Ахӏбачва гвыргъьитӏ, уанрыдгылра асхъан ауи йгӏауархӏвитӏ, йгӏауцхърагӏитӏ. Йара йхӏымапӏ абазаква цӏас щарда ари, хӏуыжвгӏанчӏви бзазара апынгьи йуызгӏарысабапуашта, йаквыргӏапста. Ауаса абар ари йгӏашвырбаз атаца анадылра амщтахьла йапхъахауата дзгара дшдырцауа, уахьчӏвала ауи йгьгӏадрысабапхуам ауаса гьама, йаргьи хӏбзазара ауаса йаццауата йгьаъам, йауа ухӏварыквын дасугьи йфатар апны, йкӏьадыгв апны дзы аъапӏ. Ауат чкӏвыныргӏа ужвы йраухӏвитӏ хӏвагьи йырдырырквынгьи ауи ацӏас адзатшпы йцата дзы гьгӏаргуашым гьакӏвымма. Швара швпахь мурадта йшвыргылыз ауи ачкӏвыныргӏа ртурых рдырра акӏвзапӏ йапхъахауата, ауи акӏвма? Щта, ацӏасква аджьащахъвара, апшдзара ауи рдырра ахъазла. Ужвыщта дзы дцата ауи гьгӏалгхуашым, уацӏыхъвангьи ачкӏвын-чкӏвынква ауи ацӏасква шаъаз, агӏвычӏвгӏвыс дыззнабжьуз, ауи гӏанарбуз, ауи гӏанакӏуаз, ауатква рдырра ахъазла магӏны ду амапӏ ауи ацӏас. Йалкӏгӏата ари ацӏас адзгара, атаца йапхъапхъа адзгара хӏвата дандырцуз асхъан гӏарбара щарда алапӏ ауи, йгӏауахвырквын атагӏчва дгӏазлалыз ахӏбачва, агвлачва ауат айыззитӏта, атацачкӏвын ауи гвыргъьара мшыта, магӏны ду амата, хвы лзырчпауата, ауи рызкъы гӏащтӏырхитӏ, ауи агвлачваква йыззитӏта ацхъа ддырцитӏ, ауи амгӏва дъацауа, ахӏбачва гӏалынйауа, асабиква гӏалынйауа, ауат шлыргвыргъьауа, ауат шгӏалпыралуа, адзы днадгылуа асхъан адзы дыздгылуа, адзы шгӏаталчвауа, ауи ъагӏалгуа, ауат зымгӏва агӏарбараква ауат магӏны шаму, ауат йырмагӏныз ауат асабиква чкӏвын-чкӏвынква йрадзитӏ. Ауи ахъазла магӏны ду амапӏ ауи. Апшыгӏвчва, арат адакъикъаква швгватра азынахӏырхитӏ хӏызквчважваз афильм. Социокультурным традициям Кавказа свойственны несколько вариантов вовлечения невестки в жизнь новой семьи. Благодаря прохождению определённой обрядности она в этой зоне считалась и была уже своей. Йапхъахауата атацашӏа унагӏва даннашылра ддырхъвыхуата, дырбжьауата акӏвын йшаъаз. Ауи зынла уыс хӏылъа лыхъвда йхъарцӏата аунагӏвара дгьачвдымрыхӏвузтӏ. Апхъапхъа аунагӏва апшвыма, атацашӏа псейспа аунагӏвара апӏалъа дазылбжьун, аунагӏва ауи йгӏацӏанакӏуа апшцӏа абзазагаква дахьала ргӏвазун. Ауи акӏвымкӏвагьи атацашӏа аунагӏва атгӏачва, агвлачва, аъахӏыльчва драбадырра атахъын. Ауи ахӏатырла агвлачвагьи аъахӏыльчвагьи асквш ауацӏала псейспа кьазула атаца дрегумца, ддрысасуамца йлабадыруан. Лара атацачкӏвын йгӏарылалызгьи ауат дыззабадыруа мцырата, напӏымцырала дгьрабамдыруазтӏ, ауи согӏатшытква рылтуан. Ауи ауыла йгӏалырбун атгӏачвагьи алъапкъгьи дгӏазлалыз лгвы хътӏыта, рахӏмат лпщылата дшгӏарылалыз. Ауасамцара псейспа атаца абзазара далалуан. Новоиспечённая невестка спускалась одна. Женщины оставались в сторонке, дабы украдкой оценить, как она подходит к воде, черпает воду, получилось ли зачерпнуть полное ведро с одного раза или пришлось сделать несколько попыток. Умение наполнить ведро с одного раза свидетельствовало о ловкости девушки, а неспешное возвращение с вёдрами – о её бережливости и терпеливости. Обращали внимание на то, насколько грациозно невестка поднимает вёдра коромыслом, как держит при этом голову. Этот день считался испытанием для невестки. Первую принесённую воду невестка обязательно подносила старшему мужчине в доме. Аккуратно зачерпнув чашей воду, неспешно подносила ему чашу с водой на двух открытых ладонях, заранее повернув руку ковша под его правую руку. Это делалось для того, чтобы не было смущающих для обоих прикосновений. Асаби ари дзапш хъгӏата, ари нджьыгь йгӏайуата дзква рапшта гвы цкьата: йа Аллахӏ, хайырла бгӏахӏылага. Йа Аллахӏ, адуней апны хӏвахӏврата йырхӏвуаш абгвапш, йа Аллахӏ, хӏвахӏвра бзита, йа Аллахӏ, йгӏабыдарыхӏв. Ауыла сбзыразпӏ. И только после этого невестка неспешно отходила, оставаясь при этом лицом к нему. С этого дня она уже свободно исполняла все свои обязанности вне дома. Аминат, ужвы йгӏахӏабхӏвара стахъыпӏ ари апроект нхаущтара йбдыруата, цӏаста йахъырххьаз, йгӏадырбахьаз. Проект нхаущтара асаби агалара дшыларцӏуз ауи хъыхта йаъапӏ, асаби йапхъахауа йчӏвырхъа ауи йаъапӏ, атацанадылраква, атацанадылрагьи ауацӏасква ауатгьи йхъыхта ауатгьи хӏымапӏ. Атаца йапхъахауата агвыр шылдыркӏваз, ауыгьи ауи адзгара йапшхъатата агвыр йапхъахауата апхӏвысква агвыр лдыркӏван, ауыгьи цӏас пшдзата йхӏымапӏ. Йхъыхта йхӏымаквапӏ, ужвыгьи йхӏчпушгьи уыс хӏымапӏ. Нателла, бара йгӏахӏабхӏвара стахъыпӏ ари апроект абар йгьымшкӏым йъадзабзазауа, хӏапхъахьылагьи йынхарныс, йбзазарныс хӏайгвыгъитӏ. Хӏапхъахьыла швпахь мурадта йшвыргылуа йгӏашвырбарныс. Амазара апроект уже хӏзадынхалуа, Аллахӏ йхӏвысын, хӏалгуштӏ. Ари апхын асхъан анадылра йшаъаз, ащтацаща шаъаз, ауи зымгӏва цӏолата йаквчважвауа ахӏбачваква, ауи зымгӏва гӏахъыхӏхын, Аллахӏ йхӏвысын, ауыгьи гӏахӏырбуштӏ. Ужвыгьи ауи апроект йапщылта Георгий Дзыба йыхъала йзынархата тшгӏахӏваз, йшазибжьуз, ауи зымгӏва йгӏахӏырбуштӏ. Ауи швабыж антакъральква апны хӏъацуз: Абхазия, Чечня, Дагестан, Осетия дынхатӏ, Кабарда дынхатӏ, Адыгея. Швабыж угвы йалахӏвата йыквчважвитӏ. Ауи апш гӏвычӏвгӏвыс дхӏыман, хӏхъа йыладухитӏ. Ауыгьи Аллахӏ йхӏвузтын агъны йгӏахӏырбуштӏ ауи акиногьи. Швабыж йджьащахъвапӏ мурадта швпахь йшвыргылуа зымгӏва, апшгӏвчвагьи йазпшуазапӏ ауи зымгӏва. Нателла, йгӏахӏабхӏвара стахъыпӏ ужвыгьи Арат афильмква, роликква йахъышвхуа зымгӏва йабапшуаш? Йгӏапшуаш хӏа хӏсайт alashara.org асайт апны, YouTube апны йтахӏцӏитӏ, хӏсоциальный сетьква Instagram, ВКонтакте, Одноклассники апны, зымгӏва апны йтапӏ. Хвитта йызтахъу зымгӏва талта. Щта, йапшитӏ, асабиквагьи ари ашкол апны днаква йырзынархата дара рыбызшваква йгӏадырбауа презентация, арат ароликквагьи йгӏадырбитӏ, ауыгьи швабыж хӏгвы йаланархӏитӏ, ахӏвссаква агангьи йаквчважвитӏ йгвыргъьауа. Акӏвызтын, Аллахӏ дырзыразхатӏ хӏыздгылызгьи, мо аджвгьи гьихӏвум, Аминат йшылхӏваз, йхӏацыркӏитӏ. Кыт гӏалхӏхуазтын, ауаъа хӏгӏацауа ауагӏагьи швабыж гвапата йхӏыцыркӏитӏ, ауи уыс гӏахъырхитӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ Абазинский театр. Ауатгьи зынгьи мо гьрымхӏватӏ, йгӏахӏыцӏагылитӏ, йхӏыцхъырхитӏ. Ауатгьи уыс ду хӏыларцӏитӏта, ауатгьи швабыж хӏырзыразпӏ. Ауагӏахъа йанбзазауа, йанщаквгылазар ауи рыбызшвагьи азлара атахъыпӏ, ркультурагьи, рхабзаквагьи, рцӏасквагьи. Хӏабазаква ацӏасква хӏрылапшуа хӏалагарквын, ауаъа ари араса хвыцчкӏвынкӏ акӏвпӏ ухӏвуштагьи закӏы уыла йгӏацӏашварныс ауаштӏ, ауаса ауыгьи магӏны уацӏата, рыцӏа йхвыцдзу чӏвырхъагьи ауи магӏны цӏолакӏ амата, хӏхабзаква йшпабхӏварыз араса йшаъу пшдзарата йрылу? Хӏхабзаква ари йанымгӏалуата йаларцӏатӏ ухӏвушта хабзакӏ гьалата йгьызбум. Йауа ухӏвузтын, асаби адуней дгӏаквылта агара дныларцӏауа уалагата хабзала йгӏамгӏвайситӏ йбзазара ауурала. Ауат ахабзаква агӏвычӏвгӏвыс дымгӏвахънамгауата, йтурасы пшдза чкӏвынта йщаквнаргылуата, ауаса акӏвпӏ йшаъу. Швапхата сгӏалагапӏта, агара дныларцӏауа ахӏбачва йыззунта, асаби агара атацагьи йылбауата, аунагӏвагьи, агвлачваквагьи, ахӏыльчваквагьи асаби ауи йайгвыргъьауата, хвы йзырчпауата, гӏвычӏвгӏвыс дшгӏарылахӏаз рдыруата агара дтарцӏун. Йащтагӏайуата йапхъахауа йчӏвырхъа, абауасамца йбзазара ауурала хӏхабзаква швабыжта йцӏолапӏ, йшвабыжтагьи йпшдзапӏ. Ари ахабзакӏ йгьангӏалуам хӏвата йалухуашта хабзакӏгьи гьаъам. Ну, йаргьи ачкӏвын-чкӏвынква йырзыгӏанхарныс, йырдырырныс, ауи акӏвпӏ хӏаргьи хӏызщту. Абзираква йысгьи хӏайгвыгъитӏ, Аллахӏ йгӏахӏдайрыхӏвтӏ. Йшпабуи йара абар арат афильмква йахъырхуа чкӏвынргӏагьи йырбарыквын, ауи уыжвгӏанчӏви заман йхӏызгӏанагуа хӏцӏасква йгӏарылахӏауа щарда дзакӏьала йурыскӏьушгьи рылапӏ, гьама йахъушма ауи чкӏвынргӏа хӏхабзаква рыпкъырцӏа йгӏатагылырныс? Чкӏвынргӏа ужвы са сшрылапшуала хӏхабзаквагьи гӏащтӏырхуазшва, хӏхабзаквагьи рыцӏа йгӏалырхуазшва ауаса сырпшитӏ. Йауа ухӏварыквын, йакӏвызлакӏгьи зныкӏ ахъазла абызшвагьи ахабзаквагьи тӏакӏв йнадрыскӏьауашва йцан. Ужвы ауыгьи рыцӏа йгӏахъхуашва йызбитӏ, йауа ухӏварыквын, ауи ачӏвыйа ауаса сзырхъвыцуа, анадылраква рпны хӏфашаква гӏалырххитӏ. Аквнашылраква рпны пшдзата хӏхабзаква рхӏвауата, йгӏадырбауата йырчпаныс йыртахъхахитӏ. Ргӏахӏвыщаквагьи тӏакӏв йахьпшыхуашва йызбитӏ. Ауи ахӏатырла йхӏчпауа магӏны амата акӏвпӏ сшалапшуа, йаргьи ачкӏвынргӏа хӏгвыгъитӏ йгӏарахвхуата, йдымрыдзуашта, йынкъвыргушта. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, йазхъахӏцӏитӏ ари йакӏвыжвгашауа ауыс, чӏвырхъа багъьала хӏкультура, хӏцӏасква, хӏбызшва ргӏащаквыжьра йшазынхауа, уыс пшдза йсабапу швырхъйитӏта, йшвзыхӏтахъпӏ швмурадква зымгӏва йшвзырхъйауата, швылшараквагьи рыцӏа-рыцӏа йрылахӏауата. Апшгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия йхӏысасын «Алашара» жвлара адкӏылара Черкесск хъвшара акультура анархара знапӏыцӏу Джьмакъвыл Нателла йгьи Албыргӏан кыт апхӏвысква радкӏылара унашва рхъызцӏауа Абаза Аминат. Сара бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа пщашадза.